Atwite na mbere na nteto ingi, nandi ngugi ya umakanika ni ngugi ijikene mono ta ya antu arume, indi bubu tibu nteere cia Rare na aria mwari umwe airuturite na gutonya ngugine iji na kuthara kinya kirio. Christine onanitie uchamba bwawe ngugine iji, aria kinya ari na umenyo bubwingi mono bwa ngugi iji, na umenyo bubu ombire kubugwata kuuma kiri gikundi kia National Youth Service. Nicholas Chabari na Atrimene nwe na gututumira ripoti iji. Kazi ni kazi. Inya ngugi ukoona tukirita nugwata rogore, lakini after kugwatanga rogore ruria ukugwata. Ngugi i ngugi na mbecha i mbecha. Kinya wethirwa uricigwata ukithagirwa ukigwatanga ruko, mbecha iria ukethirwa winukite nacio utiithirwa ciandikitwe ati ciina ruko, na ikathi na mbere na kuruta ngugi yonthe iria ikwendekana. Ngugi ya makanika i ngugi imwe yethagirwa antu bakigwatanga ruko mono, na aana baari bamikuthukite kwa wingi. No indi Christine ni umwe gwa aari baa baerutaniritie kuuma mwanka wa 2018, kuuma kiri rwang'i rwa NYS na ararutanirwe ngugi ino, na akuya tauni ya Lare, na acuire ngugi na ni aithiritwe akithi na mbere na kumiruta mwanka thaa ino, na ethagirwa agitethia nio kwa njira mwanya mwanya, na ena utaaramu bwake na utia buganu mono bwa kuruta ngugi ino. Nditana ciinya inji na tukoa ni twacokire ingi na ngari ikabua. Na gearbox. Kwou aki mechanic kila kitu, utibio ntibwithia. Indi ngari uti ngari ntumba ku operate. Christine tumugirite sana, na ngugi untu e waka untu ngari rangi, gwikira cioni, mantu untu au, mantu a ngari boundary tumugirite sana. Inya mantu ya ku-repair engine, ontu engine cia automatic, nathala cia agathalia gearbox, aka-repair, aegera inya ethwa ethiti irasi, na-repair, aegera irasi bingi bibieru, na engine ikawata, gearbox ikawata power site inya uria irari. Na gwikira engine ring, ati mucetho wa untu wa buu. No kinya kuri na ugu, Christine na utaariria ati kwithagirwa kwina mithangiko iria bakurukagira ngugini ciao, mono taari mwana wa mwari, gukiria chuma indito. Tondu kwi kinya by the way, kwi muntu ungi waita last week, akone antumba kurura ni ngari yake antumba kumibwithia. Lakini ndi umibwithia ongwa kariarire. No amwe na ugu Christine aina mataro kiri aana baari, aitaragiria bura ngugi ino imugunite anene, ati mbathi na mbere na kuria kwenda utheru mono, no indi muntu naerutire ngugi iria yumba kumuguna uturoni bwake, untu bwa bukugwatirwa kinya ni aruti ngugi baa barutanagiria ngugi na Christine. Aari baa bonthe wona batikugwata ruko, ibaja na usherati nau njirene, nontu ibokira ruko. Na kinya Christine agwata ruko, etaura akathamba na sando amwona utimenya ni makanika, ngugi ya makanika arita e kanisene. Lakini kira agwata, akimuteta ci maisene. Nkiadvise aari bangi kuruta ngugi iku muhimu. Njui inya ugethungania utina mbeca, utina umbi indi, lakini ugita ngugi inya ugachafuka, bwonka wina kiondo, uti mantu ja kuumira. Kwenda kwira ngugi imbikite nduka, na ki nduka iu, mbethagirwa nkimenyerwa ni aciari bakwa, pia inthomethetie nio mwanokwa. After kugwatanga rugoro rwa kugwata, kwi kinya oro, ugethirwa wikirite ngiri yaku kiondo, 500 aku, inya 1500, 2000, iu mbeca inya ugwata 200 aku, na bura nkiamba kuuga, inkwenda ubera yaani, bakenda yaani utheru sana. Utheru ta no bubire buri nombi, utwiga yaani wina mbeca ciaku, inya ugethirwa utitheri, au wi comfortable. Kuma Lare Igembe North, Betan Class, Chabari.